My friends and family, good morning, good afternoon, good evening. Anywhere you are, you know, stop and look. And I think what I want to ask, do mother owe children anything? Do father owe children anything? I want to ask this question. And I'm asking you this. If pickney is a pension fi parents, dem seh yuh must honor yuh mother and yuh father, that yuh days may be long upon this land. And they say again, my people, mother and father must respect, have respect. Yes, some of us grow up struggling. Some of us grow nicely. Some have it hard, some have it easy. But remember this. Dem seh yuh must member where you're coming from. Some of us mother don't care. Some of us father don't care if yuh want to eat or drink. Some mother lef dem children even on roadside. But some of us don't know what they're going through. Yeah. Yes, my people, before I go further, you know, DNG, God is good. I am here today. I have plenty other things I'm going to do. But before I go further, yes, let us bow in prayer. Come into my heart, Lord Jesus. Come in, I pray. Come in to stay. Come into my heart, Lord Jesus. Next songwriter seh, take out all out of my heart, Lord Jesus, and you fulfill inside, Lord. Empty my heart this evening, Lord. Empty it, Lord, this morning. Empty it this afternoon, mighty God. I am here today, mighty God. I am asking you for your blessing, Lord. I'm asking you for your word, Lord. Help me, dear Lord Jesus, to say what I want to say, mighty God. Help me to speak what I want to speak, Lord. Set the Lord thy God, set thy house in order. Father Jesus, I'm asking, mighty God, I'm telling you today, God, each one of us have a fault somewhere, Lord. But I am asking you, Lord Jesus, to forgive us, mighty God. A songwriter seh, God may come in the morning. God may come afternoon. God may come in the evening. So help me, dear Lord Jesus, that I can keep my heart in tune now, Lord. Keep my heart in tune, mighty God. Father, for Jesus may come in the morning. Jesus may come afternoon. Jesus may come in the evening. So, mighty God, I am asking you, help me to keep my heart in tune, dear Lord Jesus. As I go on this topic, mighty God, I beg you, dear Lord, please, Lord, bless me, Lord. Make me a good likkle child for Christ's sake. Amen. Thank you, dear Lord. Yes, my beautiful people, I want to ask some people some question. Some of the time, some people, I don't reach to that point, My father are alive, my mother are alive, thanks be to God. But our father, our mother alive. What we doing? Do we love our father? Do we love our mother? What we do for dem? What you doing for your mother? What you doing for your father? Yes, some people have it hard, but we have to learn to forgive our mother and father and our elder, even our little one. We have to learn to forgive. Yeah. Sometime our mother done us wrong, our father, even our uncle, our elders. But we have to learn to forgive. God forgive us. So many things that's wrong we have done, and the Almighty still have mercy upon us. The Creator still have mercy upon us. Yeah. And I ask the Lord cover me, to control my life. Even my word that come out of my mouth, I'm asking the Lord, yes, to put on a bit and a bridle on my tongue. Let me speak, thus saith the Lord thy God. Set my house in order. Not this temporary house I'm talking. I'm talking the house in my heart. So long as this house, in my heart house, alright with God, everything will flow alright. Everything will flow like the water out of the mountain. Flow naturally from the well, from the spring, from the river, from the head of the stream, clean. It must run clean water go down. Yeah. Yes, back with our parents. Sometime you have all 20 pickney, all 30 pickney, all three or two or one pickney. Yes, talking about kids, you have kids. Pickney or children. Yes, you have certain amount of children in life. Some of the time, your mother die, your father die, suffering. Some of the children dem can help, they don't help. When mother die and dem come, father die and dem come, even a brother or a sister die and dem come, cry tears from my eye. Tell me now, what kind of tears do you cry? What you crying for? You glad dem dead? Are you glad you get rid of dem? Are you glad you nuh see dem no more? Which one of dem? I want you tell me why you cry. Some of the time, mother, father can barely find food fi put a dem mouth. But when dem dead, dem get the prettiest casket. Dem get the nicest funeral. When dem put a dead yard, the amount of food weh dem have a dead yard. The amount of food, the amount of big this, the amount of pretty dress. The amount of pot weh deh a dead yard. And sometime, mother and father want likkle. Some of unu children, I wonder how unu eat. When unu a eat, I wonder if unu ever member parents. Yeah. Some parents, yeah, tile very hard. Yeah, man, mi can tell yuh, man. Some parents do di last fi unu get well. Some go good school, some drop out a school. Some parents even send pickney to school and dem come back wid grand pickney. Yeah, man. And dem still nuh give up. Dem still tek grand pickney try wid dem same way. Wah di grand pickney do? Tell mi wah di grand pickney do. Wah di daughter or di son do? Huh? Some waan fi know if pickney a pension. Unu tell mi. Soon come back. Yes, mi people, back to yuh again. Yeah. I know I am a father. And I know dat everything, mi nuh do everything right. Mi mek mistake. Yeah, man, mi mek mistake. But I try my best. Yes, I do my best. So none a my kids don't pay mi no mind. I left everyone in di hands of God. Yeah, man. Sometime mek some choices. Dem nuh perfect. Dem nuh perfect, but God just know what to do. Yeah, mi nah tell unu bout di whole heap a kids. Sometime wi have whole heap a kids and it worth nothing to us as a parents. Sometime yuh have one, and dat parents live like a angel. Sometime yuh have five, and out of di five, one or maybe two mean yuh good. Yeah, man. Sometime God prepare even one out a five. It come like a 100 pickney yuh have. Yes. Sometime yuh have 10. It come like yuh don't have one. Yeah, man. People, mi and my parents dem. And mi nah go tell yuh seh mi have it all fi give dem. Mi have uptown and Parade. No. But I do what I can do. And sometime wi could do more, but try wi best. Mi a try mi best now over mi shoulder pon another one. I'm doing what I can do. Nah go run weh. Nah run weh from mommy and daddy. I am not. Maybe mi nuh have it all, but I going to do what I can do. And a nuh all di while mi a go find. And sometime, sometime, mi have it hard. Sometime, something got be without food. Yeah. Yeah, man. Mi a tell yuh. Again, mi hold a likkle talk wid mi father. But mi nuh know if mi wrong. Mi nuh feel seh mother owe pickney nothing and pickney owe mother nothing. Pickney nuh owe father nothing, father nuh owe pickney. But yuh see, respect and love and honesty inna life, mi feel seh dat fi gwaan. That's why di Bible seh, "Obey, honor your mother and your father, that your days may be long upon this land." Mother and father must respect children. Children must respect mother and father. Yeah, man. Some pickney yah, when dem a 40 year old, dem still inna parents yard. Dem still a eat out a parents pot. Parents run dem out. Maybe some a di time dem catch up. And yuh know seh bad word wi talk. But still yet something wrong out deh and yuh run guard dem foot. Unu still welcome. So people, mi a go pon di street and unu tell mi wah a gwaan. Daddy, Yeah. One love and respect. One love and respect, man. Alright. Robert, alright, mi a ask yuh this. Do children owe parents or parents owe children? Children owe parents. Children owe parents? Yes. Although some a dem a seh yuh wrong fi carry dem pon land, but when dem talk bout it, ungrateful pickney dem deh. Okay. Cause mi glad when mi born. Alright. Yuh understand mi? Yes. But every pickney owe Parent. parents obligation. Alright. Because memba di Bible tell yuh seh, yuh know, honour yuh mother and yuh father. It nuh tell yuh seh honour yuh pickney. So, a just so di thing seh. Okay. Yuh understand mi? Yes. Yes. Alright. Robert seh yes, children owe parents. Alright. Yes, Bredda Ba. Do children owe parents or parents owe children? Yeah, nuff a dem way dem treat di pickney nuh deserve nothing too. A just as your will and yuh love God and love yuhself, yuh are willing to share back wid nuff a dem too. I can say amen to that too. Yeah, man. Amen to that. Alright now, Bredda D. Yes, Bredda D. Yes, man. Wah yuh have fi seh bout parents and children, yuh know, one thing? Yes. Seh, do this, seh if parents owe children or children owe parents. Inna di goodness a yuh heart, inna di goodness a yuh heart, most parents deserve love back from children. Alright, so. But some parents mek wrong and want children to correct it. So people, mi want unu tell mi what's going on. A going on di street. So unu tell mi what's going on. Alright, sir. Alright. Yes, cousin. I'm asking you if parents owe children or children owe parents. No children owe parents and no parents owe children nothing. So inna di long run, if parents get down, what's happen? No, if parents get down, di children can help di parents. Okay. But dem nuh obligated fi help di parents. Okay. That's why when parents have anything, dem cannot done it pon di children. Dem haffi lef back some fi demself. Okay. That's when further down di line and anything happen to dem, dem can help demself too. And nuh depend pon no children, because nobody owe nobody anything. Okay. Don't know if mi wrong. Alright. So people won't tell me what's going on. Alright, thank you. Thank you, cuz. Pa, Yeah, man. Can I ask you a question? Yeah, man. Do children owe parents or parents owe children? A children supposed to owe parents. Yeah, the children supposed to owe parents. Yeah, man. After all weh yuh do fi dem, a dem supposed to turn round and, Okay, alright. And deliver back. Alright, people, now hear Roper, weh Roper seh. Alright. A go pon di road again. Alright. Children owe parents or parents owe children? Parents owe children. Parents owe children? So how soon parents dem get old? Weh yuh believe? Yes, dem can return. Dem can return. Dem can return. Dem can help. Okay. Dem can help dem parents at that time. Okay. But dem haffi wait till dem sick fi help dem? No. Okay. Alright, thanks. Yes, sir. Good evening. Mi ask yuh a question. Parents owe children or children owe parents? How children owe parents? Who come first? Who come first? So who owe one another? Huh? Who owe? Who? It comes at times when parents, children owe parents when dem grow big. Because when dem come to a certain age, di parents supposed to, di pickney supposed to take care and can go court. But once yuh pass 16, 17, 18, yuh continue. Okay. And give. Once yuh have di money, yuh still can give yuh pickney. Alright. So a day yuh life, yuh still a mind yuh pickney. But yuh can go court. If yuh a suffer, yuh nah take care, yuh can go court fi mind. Mind di mother. Mind di mother, mind di father. Alright. So, vice versa. All right, sir. Mi nuh right, I must right, mi right. Yes, sir. Ask him what I say too. Yes. Yes, yes. Good evening, good evening. Mi ask yuh a question. All right. Magu, children owe parents or parents owe children? What is owe? Mind, fi mind dem, tek care a dem. Pickney nuh have no obligation fi parents. Dem nuh have no obligation fi it. But after yuh father and mother work so hard fi mind yuh, dat yuh get big. And down inna long run, father nuh have yuh again. So how it go? That's why him seh yuh depend on yuh pension. Pension. Yeah. Plus, di father bun coal fi all him life and never have own a pen fi earn a pension. How it go? Him save. Him must save. Yeah, out a weh him have. Okay. All right, thank you. What yuh mean? Di man give something must tek care a him. Eh? Yeah? Yuh, no, when yuh seh no, fully tek care a him. Okay. But I tell yuh seh, yuh see, it happen already, courthouse, reach a courthouse. Jew man, Jew man mi a talk bout. Yuh see? Dat is Gary and him big tractor. Yeah man, Gary a go work pon di road yah. That's why mi a ride. Mi a good road fi ride pon. Gary deh. Yeah man. A go tek out improvement inna gravel, yuh know. Mi a go fix di road. People, mi a walk all bout and ask a question, yuh know. So, mi ask yuh, children owe parents or parents owe children? What yuh think bout dat? Yuh owe yuh mother or yuh mother owe yuh? Which one? A yuh owe mommy? All right. Lovey seh children owe parents. Why yuh woulda seh children owe parents? No, mi nuh feel seh nobody owe nobody, though, yuh know. I don't owe nobody. It can go both ways. But yuh haffi memba goodness, kindness and love. Yes. Yeah. Respect, and that's why I say in the Bible to honor your parents and honor your mother and your father. Yes, dat yuh days may be long up on dis land. Right. Amen. All right, one more weh mi seh. All right? Miss Badley. Good evening, Mr. Brown. Yes, I'm asking you a question. Please and thanks. Right. I'm asking you if children owe parents or parents owe children. What? Repeat that again. Children owe parents or parents owe children? If a children owe parents. Children owe parents. All right, people in here, children owe parents. So, mi nah seh nobody owe nobody. But respect, love and honor. Is everyday duty. Yes. Children have to do dem duty. So what yuh believe bout dat now? What mi believe bout dat? Memba di Bible seh, children, yuh must honor yuh mother and yuh father, dat yuh days may be long. Yes, mice long dat too. Nuh seh must, it seh may. So I believe dat is di children owe parents. All right. All right. That's my thought. Thank you, Miss Badley. Okay. Thank you. I'm asking you if parents owe children or children owe parents. Which one? Children owe parents. All right. All right. Bepra, what yuh seh? Children owe parents and can't stop pay parents. All right. No day. All right, sir. Good, good. What yuh mean? Yeah. Yeah, man. Respect, sir. What yuh mean? All right, Bepra. All right, Bepra, I see him, so yuh go. All right. Sir, I'm asking you a question. Do children owe parents or parents owe children? Children owe parents. All right. People, another one again seh children owe parents. All right. So what yuh believe now? What children to do to parents? Parents, children supposed to be the best care of parents, because parents mek dem deh. And without their parents, dem couldn't be here. Yuh feel seh every parents right? A weh yuh a go from it? No, mi, every parents right. Yuh feel seh every parents right? To do what? Fi do all di mistake dem mek inna life, do children to correct dat mistake? Children can't correct it. Parents supposed to correct the mistake. Okay. A parents a brought up children, yuh know. Okay. That's why dem hold yuh. And yuh hold dem apart, dem hold yuh apart and yuh hold dem apart. Alright. So one hand wash di other. Yeah. Alright, thank yuh. Thank yuh. Hold dem apart to bring dem up. Thank yuh, Mister Moore. Now that dem come up. Now that dem come up, a dem responsibility. Di payback time. Alright. I believe dat. Alright, thank yuh very much. Sylvia, I'm asking yuh dis. Do children owe parents or parents owe children? Children owe parents. Children owe parents? Yes. Yes. Dat yuh believe? Reason why? Yuh send dem go a school, den dem follow bad company, dem mess up by di way. Yuh have to carry dem out. Yuh have my son, I see. So children owe parents? Yes. Alright. Lot of, lot of, lot of money. Yuh hear mi, people? Children owe parents. 'Cause yuh cyaan pay yuh mother fi carry yuh come yah fi 9 months. Alright. 9 months inna belly and den him turn round gi yuh titty. Or some a unu nuh tek titty, unu tek bokkle. And it tek time. A true? Right. Yeah. Hey, General, yeah, man, a man a do it tiling, man. Yeah, man. So mi ask yuh a question, Jackie. Do parents owe children or children owe parents? What? Children owe parents or parents owe children? No, no, parents owe children. Parents owe children? Yeah. Yuh feel so? Yeah. Yuh sure? Yeah. Children nuh must do nothing fi yuh after, but a wi carry come inna di world, so a wi haffi go and tek care a dem and tell dem, dem nuh must give back dat way. Nuh must, nuh must. Alright, sir. Children nuh must. Yuh understand? Although some a dem have grateful heart. Yuh see it? Sir William. Good evening, sir. Let mi ask yuh one question. Do children owe parents or parents owe children? Parents always owe children. So, what if yuh parents get old? Yuh believe children fi dedicate demself fi look about parents? Children should be mindful of parents at all times. When yuh become an adult, yuh must know seh, well, yuh have an obligation to tek care of children. So once a man, twice a child. So when yuh talk bout a child, mi and yuh going turn a child again. Child again. So if wi rally round now, time fi children dem turn round to look about di parents. But if yuh can help yuhself, yuh should have continue to help yuh children than yuh can, both a yuh can get. So yuh seh bout dat, Jack? Mi nuh seh nothing bout dat, no, but yuh nuh must go away as Carter seh neither. Yuh understand? Correct. Yuh nuh must go away as weh yuh seh. 'Cause sometimes wi help wi pickney and dem just don't know help back. So, vice versa, yuh see. True, true. Yuh help yuh pickney dem. Yeah, okay, dem nuh rest, so wi haffi help dem. As long as yuh help dem. Dem nuh must help yuh. Dem nuh must help yuh. Dem nuh obligated. Dem nuh obligated. But at least yuh must find time fi help dem parents. Yeah, dem find time, but dem nuh have money. But if di parents can't help demself, weh yuh a go tell di pickney seh? But what else out a do and pickney have money and dem nuh help dem parents? Dem, hey, parents, listen, man. Yes. If yuh pickney can't help yuh parents and see to it dat dem can. Parents' obligation. No, no, not a must. Not a must. Not a must. So, eh? So, yuh work hard fi it. Eh, but dem nuh must give an obligation. Dem nuh must give back nothing. Eh, no, dem nuh must. I mean, no. Dem nuh owe wi. Dem nuh owe wi. Dem nuh must. A wi carry dem inna di world, so wi owe dem obligation now. So there is special. Yeah, yuh understand? Dem nuh must give wi nothing. Alright, mi people. Wanna tell mi story more, yuh know? Somebody a pickney, yuh know. Wi a pickney. And our pickney a pickney too. Right? Our parents a pickney too. Right? So eventually, everything goes back down same way. If you from the top not doing the right thing come down, yuh bottom nah go do it same way. When yuh have yuh parents and dem tek care a yuh till yuh become adult, and yuh come and have it, and dem cyaan help demself now, a yuh should be their hand. Yeah, we should be their hand, but a nuh all the while it go that way deh. A nuh all the while it go that way deh, yuh know. But we should be their hand, but a nuh all the while. Some nuh have it, and some have it and still nah. Well, when dem nuh have it, sometimes a parents dem fault. No, sometimes we fault too. It cyaan be parents. 'Cause parents give we good education, seh we go a good school and seh everything, and we go pon the road and mess up ourselves every day. So nuh everything a go be parents fault. Then when dem give good education, yuh a go mek good money. Yeah, but sometimes we nuh mek use of it. You understand? And nuh use of it, no. And still nuh mek use of it, no. Box. Like how? That's why. 'Cause yuh have some parents work hard, send dem pickney a high school, and when dem come out, dem tek up gun and police kill dem. And the parents spend all a dem money pon that person. And now him dead and gone, lef the parents hungry. How it go? Well, a so life go. Mi believe in life, yuh have a amount of life to live pon earth. And sometimes yuh have a lot. Yuh waste yuh life. Yuh waste yuh life inna riotous living. So the amount yuh get fi live pon earth, yuh know, yuh waste out that, yuh know. So when the time come fi yuh go, police coulda kill yuh 100 times. Then this is where we are, this is yuh waste yuh time. This is where we are. A so it go. But sometimes yuh spend the last dime pon yuh pickney. And when yuh seh yes, yuh spend on pickney, so yuh pickney is successful and a go through education, go through everything and get a good job. And yuh seh, yes, the pickney a go help mi. When yuh tek a step, no help from the pickney. Yeah, so it go. That's why yuh nuh supposed to have one pickney. No, no, yeah, sure, what? Then, what's happened to the people weh nuh get no kids? Well, dem haffi know seh, well, dem bwoy dem be a parents same way. The parents same way. Dem can get up and raise different pickney. The parents same way. Yes. Yuh nuh must get no children, but yuh be a parent. Yuh raise children, all when a nuh your own, yuh tek care a dem same way. One out a the lot gwine know yuh kindness. Amen. True. Yes. True, true. So eventually this thing goes around, yuh know, if yuh don't try fi help people, people nah go help yuh. True. When yuh have it and yuh don't give nobody nothing, memba the time a go come when yuh cyaan help yuhself and yuh never turn nothing to nobody. So yuh nuh bother look fi no kindness again. Yuh a go look fi kindness and yuh never give none. Yuh cyaan do that. Everybody gwine look at yuh and seh, well, dem bwoy, mi memba seh, well, dem bwoy never help mi. True. And a so it go wid the parents too. Dem will spend dem dime, all a dem dime, and a look back seh later on mi pickney will come and can turn back a favor. And later come, pickney nuh turn no favor. Mi hear the same argument by mi neighbor dem the other day. And mi neighbor, one a dem have a quite amount a pickney, and one a dem have one. Right? And him don't tek care a the one. Now him get old. Yuh know the one wid that amount a pickney dem? Two a dem out a it a tek care a him. Yuh know weh him tell the one dem seh? A nuh mi tell yuh seh fi nuh tek care a yuh pickney, dem nuh come help yuh, no. A two mi have, and a two mi out a fi mi lot a help mi. Eventually. Eventually. Yes, my people, can hear Mister Williams seh, yeah. Memba weh yuh come from. For real. Mas Delroy. Yes, Mister Delroy, mi can ask yuh this question. Do parents owe children or children owe parents? Well, it go two side, yuh know. The children owe parents and the parents owe children fi him and carry him come down pon earth. Yeah. So him haffi tek care a him same way and care bout him. Good, thank you. I seh one question to yuh here. Do parents owe children or children owe parents? Dem seh parents owe children. Yeah, if parents owe children or children owe parents. What? Owe what? Obligation? Yeah, yeah. Yeah, dem seh parents. Dem parents go far see the pickney dem. So weh yuh seh? A parents owe pickney dem. So what about the parents get old and thing? Well, if dem old can help demself now. Can help demself, yes. Children can help. Help. But a need, it cost. Out a 100% of di help weh him, yuh feel seh, how much out a dem fi help di parents? Help dem to dem best. Okay. To dem best. All right, thank you. Henry, good evening. Good evening, sir. Yes, I have a question mi a ask yuh. Go ahead, shoot. Yeah, I'm asking if parents owe children or children owe parents. Children owe parents. By meaning like, dem parents bring dem inna di world, bring dem inna di Yeah, brought dem up. Fi seh, a dem a finance dem and all dem ting deh. Nuff likkle tings a dem look bout dem from dem a baby till dem grow turn big man. So a dem fi start pay back finance dem back, pay back or finance dem back. Just like pay back after. Yeah. So I guess parents, children owe parents. Alright, sir. Alright, peeps, so unu tell mi wah a gwaan. Mr. Henry seh children owe parents. Yeah. Mi feel seh everybody owe each other. No, sir, mi feel seh children owe parents more than, because a dem, from day one a dem. Mi ask yuh a question, sir. Mr. Henry. Do children owe parents? Parents nuh owe children. And children nuh owe parents. Good evening, sir. I'm asking a question. Do parents owe children or children owe parents? Di most of all, I don't think that children owe parents. Yuh think a children owe parents? Why yuh think that? Well, in all aspect of life, yuh know, yuh bring di child into di world. Yes. Yuh finance him from birth, yeah, until adult. So I think di children must pay back. Not really pay back, but it a more be di children owe parents. Owe parents. All right, thank you, sir. Thank you. Young man, I'm coming to you now. Good evening, sir. Good evening, sir. I'm asking you this question. Do children owe parents or parents owe children? Children owe parents. Children owe parents. Yeah. Why yuh think that? Because, why mi think that now? Because from growing up, parents a grow children. So, mi woulda seh children owe parents. All right, thank you. All right. Yeah. Yuh hear, peeps? All right. And yuh take care of from birth. Right? Until him can manage him own self. Yes. So, in every way yuh can think of. Children owe parents. All right. After a while, dem supposed to take care of parents. All right, thanks. Yuh see it? 'Cause look, your mother bring up yuh, tell yuh can do all these mechanic work, yuh know. Yuh see it? This is a mechanic, yuh know, welder, everything inna one, yuh know. Kenneth workshop this, yuh know. Yeah, man. See it, people, anytime yuh want yuh car fi body work, weld up, tell dem wah happen, boss. AKA Thompson Garage. Yeah. Okay. Yeah, yeah. So Thompson Garage can fix up yuh vehicle from scratch. Yeah, go right up, spray everything. Yeah, see it? And him seh, children owe parents. Children, yuh hear? Mr. Thompson seh unu owe parents. 'Cause parents from inna belly, tell unu turn big somebody can accumulate unu own money. So, parents, God be with unu. Do parents owe children or children owe parents? That's one tough one fi answer. Why a tough one fi answer? Because a tough. No, look here. Mi a ask yuh, why it tough? So how long yuh children a owe yuh parents? A nuh how long. How long yuh mother grow yuh and carry yuh for and yuh father? Then what I'm a seh to yuh, seh, dem seh when yuh reach 18, yuh a big somebody, yuh deh pon yuh own. Yuh start a family fi yuhself. But at the same time, if yuh mother carry yuh through and yuh father carry yuh through till yuh a 18, dem seh yuh fi give back after yuh pass 18. So it all depends. All right. Look now, as long as yuh have some people who are 40, 50 year old and still living inna parents' yard. So how it go? Everybody have a choice a dem own, yuh know. Maybe a fi dem choice, maybe a even parents sometime nuh want dem go to. So yuh nuh believe seh parents owe children or children owe parents? Everybody owe everybody. Okay. Everybody owe everybody. A so mi feel so too. Cross the board, yeah, man, each one owe one another. Yeah, man. Everybody owe everybody. Yeah, one hand wash the other. Yeah, man. All right, thanks. Thank you. Family and friend, yuh know. My district. di district of Bravo Hill. Yes, so a chat inna one next district. Although night a ketch mi, mi a go ask few question out a one other district. So unu follow mi. Keep on follow mi. Wi waan fi hear wah fi gwaan fi parents. Yeah, waan know what inna parents life. Children owe parents or parents owe children? No, children owe parents. Children owe parents? Yeah. Wah yuh seh bout it, boss? Mi believe inna dat too. Children owe parents. Yeah. Because parents want dat fi wi, so wi haffi do it back fi dem. Okay, alright, thank you. Yeah, ungrateful free. Some pickney ungrateful. Yeah. No matter wah parents do to dem. No matter wah yuh parents do. True, true. So that's why some parents leave dem alone, let dem gwaan. Yeah, man. Some parents work all di day a dem life. And when dem return fi come back, nothing. Nah come back. And sometimes some a dem daddy nuh do nothing fi dem, and a daddy dem run gone to. Yuh hear dat? Do mi ask yuh, do parents owe children or children owe parents? Yes. Parents owe children. Parents owe children? Pickney nuh owe no parents, no. Yuh know. Steve and Yaga, man. Mi nuh know if mi born. Everything a parent do fi a pickney a weh him or her supposed to do. Okay. But yuh know, alright, thanks. Do children owe parents or parents owe children? Parents owe children only fi a time. Only fi a time. Children nuh owe parents nothing. Wah yuh seh? Children nuh owe parents nothing. Gary. Wah yuh seh, boss? Children nuh owe parents nothing. No, mi good, man. Okay. I mean, a nothing fi no pickney, yuh know. A no pickney, a nothing fi mi. Just give my kids dem weh mi can give dem. Exactly. Okay. And dem done deh already. Okay. Yeah, yuh do di best yuh can fi dem. Di best yuh can fi dem. Yeah. But yuh see, people a Jamaica have it all wrong, especially parents. Yuh send pickney go a school and talk bout yuh pension. Di time when him a go be yuh pension, how him tek care Yuh do weh yuh can do fi pickney, man. Yuh do weh yuh can do fi dem, and then after a certain time yuh cut yuh off. If yuh inna situation where yuh can assist dem. Don't give up yuh friend because a yuh children. No. Don't give up yuh what? Mi understand weh yuh mean. When yuh open a age. Oh, yuh got it. So wah yuh a seh now? What? Yuh nuh feel seh children, every, It nuh really matter. Mi nah, I nuh seh dem nah go remember yuh. Mi nah give up nobody fi my pickney. No, I nuh give up. It's not about giving up, yuh know. No, if yuh can assist dem, yuh assist dem. Mi nah choose one, mi nah choose nobody over mi children. Well, mi nah, well, mi nuh know di situation, so mi can't seh nothing. No, but at certain point in time, yuh nuh really want dem no obligation. So what about if yuh parents dem, dem grow up yuh, yes, dem school yuh, yes, but yuh father or yuh mother mek certain mistake. Do yuh respond fi correct dat mistake? Yuh can't correct a mistake. Every parent a go mek mistake. Tell mi how yuh father and yuh mother. Every parent a go mek mistake. Everybody mek mistake, man. Every parent a go mek mistake. After wi nearly every raise pickney out a no book. Exactly. Trial and error. Everybody trial and error. Yuh know when yuh know fi raise pickney? When yuh turn grandparents. When yuh turn grandparents. And then yuh know fi raise pickney. But people talking all grandparents. People talk about pickney. How much a unu If yuh follow, dem treat di grandchildren better, yuh know. And when yuh hear real mother tell yuh how fi di mother used to treat dem. But when yuh become grandparents, yuh become conscious of certain things, yuh know. Two or three times. No, so yuh know yuh waan breed her. Oh, mi a One a dem come wid plan between di two a wi. And a one woman mi live wid at mi house. A one woman mi ever waan breed. And a one mi live inna house. But every other pickney a run mi. Mi and eight or nine pickney. Mi ask yuh a simple question. Do, alright, Mister Bartley, do parents owe children or children owe parents? Children owe parents. Children owe parents. No, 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 no. But yuh nuh easy. How parents owe children? So, Marian, wah yuh seh bout dat? Same thing mi seh. Wah yuh seh? Children owe parents. Children owe parents. No parents nuh owe no pickney. 'Cause when wi get dem. Yuh feel seh, alright. Mi nuh feel seh nobody nuh owe nobody. Why? No. Wah yuh seh? Haffi own. Why children owe parents? Why children owe parents? Remember seh, carry dem fi 9 months. When dem coulda dump. Take care of dem from dem a baby come up. Yuh mean, man? A whole heap dat, yuh know. Alright, mi family and friend, Cleon seh children owe parents. Yes. And all a chat through di day, most of dem seh children owe parents. So, unu tell mi what's up. Yeah man, so unu tell mi wah a gwaan. A di last one dat fi night. So, thank unu. Enjoy di likkle video and tell mi wah a gwaan. Mi waan know a who owe who. Yeah man, let mi know. Children owe parents. Yuh see, a like fi yuh youth dem now. Dem owe yuh, yuh know. A nuh yuh owe dem, yuh know. Well, mi nuh feel seh. No, regardless. Mi nuh, dem nuh owe mi, yuh know. Yes. 'Cause a yuh get dem, a nuh dem get yuh. Mi a tell yuh. No man, inna other circumstances. I'm a father. Yes. I am a father, and mi nuh feel seh dem owe mi nothing. Yes. A mi go trouble dem. No, no, no. Yes, mi go trouble dem weh dem deh. Be fruitful and multiply. So if inna dem life dem know seh Yuh see when dem get dem can't return back favour. Yuh see when dem get fi dem, a fi dem pickney owe dem. Rotate. It's a rotation yuh deh pon. Yes, a rotate. A so life go. Life is a cycle, yuh know. Life is a cycle. Well, mi nuh feel seh dem owe mi, yuh know. Yes, dem a nuh feel so. Dat a have to be known. And children owe parents, no matter a yuh go trouble dem. A yuh go trouble dem, a yuh get dem, maintain dem. Hold on. Remember inna Father God words again, yuh know. Mi seh nuh want wood and stone fi serve him, yuh know. 'Cause wood and stone is there in a different form or whatever. So yuh want, that's why I seh go be fruitful and multiply. When yuh go be fruitful and multiply, wah come? Matter nuh tree and grass. So, but a your duty fi brought dem up. Yes. So a dem owe yuh, so a so it a go. Life is a cycle. Remember now, my mother, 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 so it a come right down. So see, all the while, all the while, a children haffi owe all the while. Yes, all the while a children owe the parents. See that the parents are dead and gone. Different world. Chat on to fi dem pickney. So life is a cycle, so life a rotate. So when mi and yuh dead and gone, fi wi children now a carry on. So, carry on. Family and friend, I want yuh tell mi if Mister Bartley right. Unu tell mi if him right. So life is a cycle. Yeah. Life is a cycle. So fi mi grandchildren, dem a go owe fi dem father So it a go and mother. So life a gwaan. Fi yuh mother, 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 a just so. Dem dead and gone and a so. So generation to generation. Carry on. Carry on. So life is a cycle, so life a rotate. Life nuh stop, yuh know. Life nuh stop. Alright, so unu tell mi. Tell mi what's up, people. Yeah, man. And thank unu very much. Yeah.